winna. Vbọ khin? Nene vbọ khin? Uwẹ khian khama imẹ wẹ igho ne uwẹ rhie ne imẹ ba. Wẹ ovbi mẹ rhie ke ẹvbo ebo gie mẹ. Hia. Ha? De mẹ na dobọ gha kpa, wa kpa mẹ wa khin. A vbe khama imẹ sẹ ne wa rhie igho ke ẹvbo ebo rre. Igho na rhie ke ẹvbo ebo rre. Ọhọn ne ọ gha ovbi ebo ọkpa, a gha fian, ọ ye bububu. Ẹkẹ ne ọ ma jọ ya, ẹ sọ ẹ. Ghe, wa wẹ emwi sẹ vbe ẹbo, la wa, igho ne ovbi ima rhie ke ẹvbo ebo rre, ne u rhie mẹ. Good. Ne u rhie mẹ. Good. I ma rhie nuẹn khian ma. Ma rhie mẹ khian ma. Igho ne ọ suẹ egbe ne ọ wẹ wẹ ne I rhie nuẹn, ẹ i rhie nuẹn, ẹ i rhie nuẹn okpia na la ghogho, I vbe rhie ọvbo mwẹ ba wẹ a. Ne ọ ghi kẹ, ọ ghi mẹ ghi nọ, zẹ vbe iye ọmọ. Zẹ vbe iye ọmọ. Ẹ ne ọ kẹ ẹre ni, eh? Ọ lọghọ sẹrriọ, ne ọ rhie ẹbo, ẹ rhie aghẹ, ne ọ rhie aghẹ, ẹ rhie atẹtẹ. Bẹ ne ọ de kẹ vbe igho na. Vbene ọ de kẹ vbe igho na, vbene u ma na gua gha ẹse, ikun emwi a de vbọ. Igho na, ikun emwi a de vbe igho na. Ye de mudia, I wẹ ne I khama wẹ. Igho ni, wa wẹ emwi sẹ vbe ẹbo nian. Uwa ẹko la owa, uwẹ, te u te wẹ ne u rhie kherhe mẹ vbọ nẹ. A zẹ kpọ rhie ne ọ kẹ mẹ. Enu ya. Ẹmwata. A wa rhie igho ke ẹvbo ebo rre, Jide mudia. Uwa gbe ẹse, gbe ya, gba ya ẹgbẹrẹ. La, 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 okpia na. La, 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 okpia na, uda. Iye ọmọ ehe. Wọ iye ọmọ a. Wọ iye ọmọ a. Iya, do na rẹ iye ọmọ wọ biẹ ọe. Wọ nẹ kue a. Ẹko mwẹ na uki. Ọ dia, ọ ya dia ẹko mwẹ na ya. Ọ ke do dia ẹko wẹ ya uki. Wọ, u mu ẹko gbe. Ekherhe wẹ uwọ. Nọsẹ, ọgọ mwẹ nọ. Ni na ye vbe asọn nọsẹ na wẹ. Ẹhẹn. Ebi mẹ ghe nọsẹ ọ wẹ, nọsẹ ni okpe mẹ nọkhua nọ nuẹn. Vbene na ni, awa. Mẹ wẹ yan le. Awa. Mẹ yan le. Iwẹ ni khama wẹ. Awa. Nọsẹ ni ẹghẹ ne na zẹ ye school. Ọ wẹ ma sẹ. Uyere. Ẹhẹn. Egbe ma rre ọmọ, ọ wẹ ma sẹ. U ma wẹ ne iran bu errian. Account ẹ one, two. Ẹhẹn. Ne u kpọ gia. Ẹbe a dere vbe egbe iran. U wẹ ne iran dia khẹrẹ iran. Etisa. Ọ ghi sẹ nian. Uwu ọ ghi yọ mu. Ẹghẹ ni imẹ na yu gbe kpokpa gha. Ya gualọ mu evba, mu evba, ẹnọ mu a re. Gualọ vbene a ya zẹ ye school ẹ. Wẹ ma gu wẹ yọ mu nua rrie ore. Ẹhẹn. Iwẹ. Iwẹ, la gbogbo ye Osanobua, ivbi a ta lọ lele mọ vbiẹ na. Iwẹ rhie ore nẹ ke ni rhie. Ẹ dẹdẹ disturb wa ẹ nẹ ta lọ lele ẹ. Ne ọ gbe nẹ gbe nẹ, ne ọ gbe nẹ wọrọ, ne wọrọ. Ne ọ gbe nẹ wọrọ, rhie nẹ wọrọ. Wa nẹ ta lọ wẹ ko la wọrọ igho mẹ. Bẹghe nẹ vbe rriọ. Egbe ọkherha ne mwẹ miẹn vbe ẹban igho ni. I gha wẹ bo. A vbe emwi kemwi na na si igho ya, ọ ma kan wẹ. Ọ ghi sẹ nana ya rhie igho vbe rriẹ. Ọ na do kan wẹ, ọ na gha wọ mu ẹre ko. Zẹ vbe iye ọmọ ni khin. Zẹ vbe iye ọmọ. Uwẹ ni khama wẹ. La ye ti guẹ ta lọ, irrio, irrio e, iwẹ irrio e, fiana. Irrio e o, irrio e. Irrio e. Ọ zẹ kpẹ italọ ne mẹ. Utalọ gbe talọ wẹ na dẹ ne mẹ rọ ye. Ẹ wẹ la tọ. Ye, I ma wẹ nu ẹ ye kenu rrie. Iwẹ nu kọ na jọ orhiọn wẹ igho ni, a ma he gha e. Ne u rhie mẹ ba, u wẹ ne I ya dẹ kpo ye ukeke kenu rrie rre. Mẹ khọ wẹ, wa je nene u tie owa. Wẹ, u ma gu ẹbọ ni ya wẹ wẹ ne a. I know my Redeemer liveth. I know my Redeemer liveth. I know my Redeemer liveth. I know. What do you know? Brother, ọ yẹsẹ yẹsẹ. Emwi ne wa sunu ne baba vbe iye na. Wẹ wa ghi rẹn eva, u vbe guan yọ. Ha? Ni guan yọ. I? Na rhirhi khọn ẹvbo ne ọ gbe egbe, ọ ni kan mẹ a? Brother. Ọ khọn ẹre ne iran gbele egbe ua, ọ ni ma kan mẹ. Wẹ lahọ. Ne ọ wa kan mwẹ, mẹ vbe kankan mwẹ na, wa lahọ. Wa gualọ emwi ne ọ rre ọmọ unu o. Ena ya ne uwẹ ta na, uwẹ miẹn ghe uwẹ ọmọdiọn. Ha? Levba sẹ evba, ena ya ne ọ sunu na, mẹ ma blame iye vbe baba. E sister mẹ wa blame. Ne a na miẹn wẹ ọ rhie igho ne obọ iye rre. Vbene ọ na wa sẹ obọ iye nẹ, ọ gba gangan vbene a ka gọn. Ẹ ọni erriẹ ladian. E sister wẹ nọ. E sister wẹ nọ. Ẹ i tie sister mẹ. Ọ da kun e sister o, e sister rhia ẹre. Vbe a na miẹn wẹ emwi ikhuo hia ni ye biẹlẹ, ọkpa wa hia khin. Eh? Obọ ẹre ọ wa na miẹn. Ọ wẹ wẹ fuẹn. Yi? Nana mẹ wẹ character kpa, ọ gu wa hia. Lahọ, wa gualọ ẹmwẹ ne ọ rre ọmọ unu o. Wa gualọ ẹmwẹ ne ọ rre ọmọ unu. Ọ mẹ ni viọ kẹ emwi rre ma ọni elu ẹre. Efian, ghẹ brother. Zẹ vbe ọmọdiọn, ọ ya mwẹ bu wẹ a de wẹ, ne I do khama wẹ, ọtẹn mwẹ ne ọdiọn na hin ni vbe khama ẹn. I, de erriọ nọ wẹ ne iran gbele egbe ua, ne iran gbele egbe ua, ọ ma kan mwẹ, urhu wẹ ẹ i ya ye, urhu wẹ ọ ye. Urhu mwẹ ya ye. Ne ọ rhirhi khọn ẹgbẹ ne ọ gbe egbe ua. Ne ọ rhirhi khọn ẹgbẹ ne ọ gbe egbe ua, ne iran miẹn igho ya mu ye otọ vbọ, ẹ khian mu ye otọ. Ne imẹ miẹn igho ya mu ye otọ, I do mu ẹn fi ba emwa. Avbe ọkhọkhọ a solẹ ẹre, iran ke solẹ ẹre ke eha. Iran rhie ivun ne ọ rrọọ egbe fo, ugboloke ne ọ rrọọ ikpolẹ, iran viọ ya wẹ ẹbọ. Iran viọ ya wẹ ẹbọ, ne ọ rhirhi khọn ẹbọ ne ọ gbe egbe, ọni ma kan mwẹ. Sokpan ne uwa rhie obọ kankan kan mwẹ na. I know my Redeemer liveth. I know my Redeemer liveth. Wa khuo la khuo. Wa hia, ọ mi dọlọ vbe ye. Ya do wẹ egbe nian. Ya gba mẹ sa nẹ. Baba ma. Ma winna sin. Iye mo ti ma winna. Ọkpọkpa nọ, I ko wa lele mwẹ sẹ owa. U ma na lele mwẹ sẹ owa, I lele wẹ werriegbe a rrie owa. Àwọn yìí wọ́n ta bọ́ wẹ̀rẹ̀ wẹ̀. Kì í hu wẹ mi. Òkúta ní ẹ̀ẹ́dẹ́gbẹ́ àdé. Ẹ o, u ma na lele mwẹ sẹ owa, ya lele wẹ a rrie owa. Levba sẹ evba, camera ye je wo wa, ọ i de. Iran gualọ mwẹ ma miẹn, iran gualọ mwẹ a de. Ìyàwó ní wàdí yìí wẹ gbọdọ ba ni mẹ na, wa ni yesi wẹ, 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 sẹ mwẹ sẹ owa. Kiri ni a. Ogieva mwẹ kọ. Iran ogieva mwẹ. Ne kherhe nọ, a la wo wo ẹgbe ivbi iye mwẹ ghẹ. Ẹmwẹ mwẹ ne ima na sẹtin ghi rre. Ọdafẹn mwẹ nọ, nọ mi ghe kọlọ. Ẹ ne kherhe ọ gu mwẹ khọ ne odẹ a dee. Ọ si ẹzọ mu wa. I, ọ wẹ igho ne ovbi irẹn rhie ke ẹvbo ebo rre. Ne ọ sẹ egbe ne ọ rrọọ na rhie nẹ. Ọ wẹ vbene a vbe rhie ne imẹ ne ọ rrọọ, ne sokpan rhie ne irẹn. Ọ wa gu mwẹ khọn, wa ya mwẹ ma vbe adesẹ ọre nodẹ. Ẹ ne kherhe. Ẹ ọ si ẹre ne ima na ghi rre, orhiọn ma sẹ mwẹ ghi ya kpa owa ra ma wẹ te I ghi rrie ọre. Ma kpa wa ma wẹ eva. Egbe ma wọ mwẹ. Iye vbe ighẹ ẹvbo ebo wa si ẹzọ. Ọ wẹ sokpan rhie igho ne irẹn. Egbe ọnọna vbe ye vbe emwi ne ọ sunu da ma vbe owa mwẹ, na wa ko rre emwi ne ọ wa die owa erha mwẹ. Erha mwẹ wa mwẹ owa. Ẹ oghe, ena, ọrẹrẹ na, ọrẹrẹ na, ẹ ra yan hia. Iya, wẹ su owa. Ubẹghe. Otọ ẹghẹ odọ ye lẹlẹlẹ. Ubẹghe. I na wa rre emwi na wa die owa. U gha ghe wẹ, ọ ma gu ẹwaẹn mẹ rhie ukpu ye otọ. U rre emwi ukpasi a nẹ. Ukpasi ọ rhie a re. Rhunmwuda ẹghẹ debọn, ne ima do ya koko meeting. Vbe a khian gha tie meeting. E meeting khuo ni vbiẹ rre ẹvbo ebo. Ọmwa ne ọ vbiẹ rre ẹvbo ebo, ẹ ti gu ima do meeting. Eke ma mudia ye mudia yọ. Iya, ọ ma kue, ọ ma mu wẹ mudia. Rre emwi wẹ ne ukpasi ọ rhie a, erha mwẹ owa. Ọmọ wa o. Erha mwẹ owa ya gu gha. Ọ wẹ rre emwi, ọ ye kua, ọna ya ta kha mwẹ wẹ ogieva mwẹ. Ẹ wẹ gua bu wọn de nana. Ọsẹ ne ọ bu de, bu wọn de si ẹ imẹ gualọ. Ma vbe ni wa ya miẹn mọ rhe gbe zọsẹ vbe ba wẹ. Uwẹ sẹ vbe iye mwẹ. Ẹmwẹ ne uwa ta na, ẹmwata nọ. Ẹ oghe, ọ ma gua o, ẹ wa rẹ emwi, rẹ emwi, rẹ sẹ, rẹ emwi sẹ a re. Sokpan erha uwẹ mwẹ owa. Erha mwẹ mwẹ owa. De erha uwẹ mwẹ owa, u gha mwa ne uwa miẹn na. Ẹwe rọ khọkhọ rọ. Ihọn. Irhi enu. Ihọn. Mu okha ni sẹ vbe owa erha mwẹ mwa na. Akpa mọ ye vbe wẹ yan. Afianma rre evba, ọ ma gua mu wẹ mudia. Iya, I wa kpẹgele rre emwi a rrie owa erha mwẹ vbe iye mwẹ ya ota vba. Wẹ si. I ghi mu ighẹ ẹvbo ebo ni gha rre, ne iran ghi nu iran ne ọ gba gha re. Ẹghẹ ne u rhie sẹ obọ ye. Awa, awa, rre wẹ ye. Ẹ ọ, I ya ẹnẹ wo so rugbo. Ogieva mwẹ, I wa ghọghọ ye meeting ne uwa kha ta ni ban. Ẹmwata gele wa nọ. I wa ye egbe ya deba wẹ. Ihọn. Kọ. Ẹ rẹ ke ọ si ẹvbo iye mwẹ ne u la ọghẹ. Ọdọ, ẹmwẹ ọdọ ma, ẹmwẹ ma easy, mọ a rre ẹvbo ebo na mu. Ewu ma nọ kẹkẹ. Ọ na viọ obọ fua. Ọdafẹn mẹ ma vbe ne imẹ ru irẹn. Ọ miẹn ne ọ fu nian. Ye, vbe na miẹn ude ne uwẹ bu ogie vbe uwẹ na. Wọ ye, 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 ye. Ne ọ zẹ do vbe na rhie usi na. Mẹ, vbe na mẹ. Vbọ na mẹ? Ye, de ude ne uwẹ bu ogieva wẹ. Wa rẹn vbe mẹ. Ye, wa mu ogieva wẹ rhia vbene u mu ọghe rhia zegbe zegbe. Ha. Ye, a wẹ na vbe do ghẹ emeva ẹ ubiẹ. Emeva ni na na gha ikhuikhu. Ọkpa rre ẹvbo, ọkpa rre ẹvbo. Ude ne uwẹ bu ogieva wẹ na, ọ na gha ma, ọ wẹ ya khian. Wa khian ẹ je. Ivbi mwẹ ne a tama wẹ, ọni ọkpa ivbi ni wa do tama wẹ. Ọkhọ wẹ fi obọ ya mẹ ne ọ roro, ọ wọ ju. I ma mu ọtẹn fua. Ọ wa khian ọtẹn fua, vbe okhan na tin nẹ. I, wa vbe ghe ovbi ẹvbo ghan gẹrẹ o. Ọkọ, ọkọ, ọkọ. I, ma vbe ọse vbe gha guan, I gha bu ọse mwẹ odẹ. Vbene egbe gha na ọkhọ egbe ni ne khian na sian mẹ. Ọvbokhan na do mudia ye, ẹghẹ ọghe ọ gha danmwẹ o. I ma ghe. Uwu nọ ke yọ. Igho ni gha nọ wẹ yi, gba ghe tailor nọ sukuru. Ma ghi mẹ wẹ. Okay, 3000. Ti egbe ne nian ya ghi nu. Eh? Ya ghi nu, egbe ne. I ma understand. Egbe wẹ a, I ma understand se. Egbe wẹ. Se ne egbe wẹ. Ha? Ẹ o, wẹ ne igho, wẹ i na unu a fẹn degẹ. U miẹn igho, wẹ i unu a tie gẹ. Ẹ o, u te wa, a wa sẹ bed, a wa yan wa. Ọnii ọkpa, uwa ẹwẹ, u vbe rhie igho nọ na. Unu ya tie gẹ fẹn dia. Unu ya wẹ emwi nia. Tuan ọsẹ nian. Ne uwẹ ya wẹ na ne ima ta mwẹ gbe zọ. Ah, but mẹ vbe ya ne uwẹ nian, ma mẹ nian gele solo, mẹ wa wẹ ladian. Ha? A ke wọ tẹn ne ọ vbe rre ẹvbo ebo vbe ya ni. Ne ọ tọn ne ọ rre ẹvbo ebo na yọ, ne u na solo, ẹdẹ ne u solo. Ha? Ne ọ tọn ne ọ rre ẹvbo ebo, a ke wọ mwẹ igho. Ẹ o. Ọnii iyẹn ne uwa na ẹvbo na. Ẹ o, mẹ ni yẹn rọ. Ẹ, ikebe, wọ nẹ. Ẹ, ọnii iyẹn ne uwa na ẹvbo na. Wa la oghogho ye Osanobua yin uwa. Wa ghẹ na tẹn mwẹ gbe ua. Wa na gbe ua rhunmwuda yọ ọkpa ọmwa ne ọ ya vbe ẹvbo na. Wa la, ẹ o, wẹ ne ọ guan. Ẹ o, wẹ ne ọ guan. A ma wọ tọn rre ẹvbo ebo. Ọ te vbe rre ẹvbo ebo nian, wẹ Libya yọ, ma cross nian. Ee, Libya ni khian wuyi. Ee, Libya ni, ọ te khian wuyi. Ọ te khian wuyi Libya ni. Uwa gbe, ọnii iyẹn ne uwa na. A te vbe gha mwẹ igho na ku igho gu mẹ, I do a rhie nuẹn. I do a kun nuẹn. Ha? Wẹ ne ọ ho mwẹ, u rhie igho mẹ. Wẹ ne kherhe na wa ta na? Wẹ ni kan bi yọ. Tuan, ẹ ọsẹ nian la. Tuan, mẹ nọ. Vbe ne I khama wẹ, vbe ne u ma na rhie igho ni mẹ, vbe ne u ma na rhie igho mẹ, egbe ọkhọ. Awẹ ma uwẹ. Ọnii iyẹn ne uwa na, Tuan. Wẹ ma wẹ gberra. Lare na. Wa fian wu. Tuan. Ọ ma e 3000 nọ. Ya rhie nuẹn, ẹ worry. Tuan na wa khin na. Ọ ma mwẹ wẹ ma. Ya rhie nẹ ta. Eh, a mu eni akua gbe aka. Mu eni akua gbe, u miẹn igho. Tuan. Ayẹ wẹ ni dẹgẹ. Tuan. Vbọ vbe khin? Ije. Tuan, vbe guọmwa họn. Ẹ, Osayogie nọ, ma ọmọ ọkpa ma gbe nọ, Osayogie nọ. I khama sẹ vberriọ na wẹ, ọmwa eke ne ọ ma fe sẹ, ne ọ i na kha yan guọmwa yanran yanran, vbene ima i ye ma gberra ukpo ni nẹ. Ọmwa ne ọ ru vbene ọ wẹ ni ha vbe ore na ye police ya mu ya wu ye ghan. Vbọ sunu? Osayogie nọ. Ọ wẹ miẹn? I na nọ igho, I na wẹ ne ọ rhie mẹ wẹ ukpọn ni mu gie tailor, ọ wẹ irẹn sẹ nẹ ne I rhie igho rre. Ẹ mẹ wa fo vbe unu Osayogie ba. Ọ suẹn nẹ, ghe ọtẹn mwẹ rre ẹvbo ebo, ọtẹn mwẹ ghe sẹ ẹvbo na, ẹ i na gele ya nẹ miẹn. Ẹ i na ya nẹ miẹn, na nọ wẹ, lare o, na wa ru, na wa ru ọkpa, ọ wẹ wa rẹn ra. Okhuo ne u rhie igho nẹ, a ọgọ ẹre nọ, ẹmwẹ fo nẹ ni tama ẹre, ne ọ gu yi. Ẹ ma ta, ọnii Osayogie. Ẹ nọ ye. Ọ ma, inu gbunu ẹ ọ khian suẹ. Ọ wẹ irẹn wa. Unu ẹ ni ọ khian du ẹ, Osa. Sẹ ye. Lare o, ọ wẹ igbọvo ne ọ ma gie ọkhuẹ biẹ yọ, I biẹ ye owa. Lare o, de emwi ne ọ i vbe kan Osayogie kan vbe iye uwẹ ne ọ rre ẹvbo ebo? Ghe mwẹ o. I ma wẹ ne iran ghẹ fe ra? Ẹ i ma. Wẹ wẹ ne ọtiọnrẹn ghẹ ye ẹvbo ebo ne ghẹ ya mwẹ igho a? Ẹ i mẹ ye. Igbọvo gbe iran vbe ẹvbo na. Ọ gbe iran nẹ ye. Ọ ma fian na rrọọ yẹ. Ma miẹn ne ọ wẹ irẹn zuọ a ni. Ah? Ẹ wọrọ iye a manage ẹre nẹ. Mẹ ne iye uwẹ, I ye obọ sẹ udu yọ. I ra gualọ okpia ni gbe ọkhọ. I trust my mother. Ne u khian friend, ighẹ ne ọ zua rọ wia ni. Emwi ne ma rhie mẹ obọ ya gualọ nẹ. Erriọ nọ ye. Ovbi mwẹ, wẹ worry. Yeah. I trust you. My sweet mother, yes, my gallant mommy. You too much. Ever mommy, real. Idemudia. Tọmọ. A te te wẹ te ne iye irẹn ghi ye, ọ gha nẹ ẹre I khian onisan. Iye uwẹ ne iye uwẹ ghi ye vbe owa na, ẹ gia gie. Ehọ mẹ ghi mobọ ya rẹn wẹ a rhie igho ẹvbo ebo rre, a wa rhie igho rre, iye uwẹ gha gbe ne ọ kẹ ye ẹkpẹrẹ nẹ. Ọ gha khin kha, ọ do rhie ne kherhe nẹ, ọ wẹ ne ọ sẹ ọmwa obọ ni. Ọ wẹ ne ọ sẹ ọmwa obọ ni. Iye uwẹ ọ na ma mu rre ma wọn, iye kherhe ọ ye yi mẹ, bọ mẹ ne ọdafẹn ne ọ yan owa, ọ wẹ ne ọ sẹ ọmwa obọ ni. Baba, wẹ ọ rhie obọ ni ye otọ. Wẹ rhie obọ ni ye otọ nẹ. Ẹ o, vbene ọ ta ye ni na, ni mi na rhie obọ ye otọ. Di iye ọmwa ne ọ ziengbe, ma wẹ na sẹ obọ ye igbe na ban. Ma na miẹn ediọn yan, idun iko hia vbe do gba wẹ, wa ghe, ighẹ ẹvbo ebo ya gbinna yi na, a do ya na ọmọ ne ọ rre ẹvbo ebo khian wẹ iran gbinna ba ighẹ ẹvbo ebo. Kho ne uwẹ biẹ Jokpa, ọmọ ne uwẹ biẹ, ọ viọ igho rre. Ah, baba, wẹ wa o. Vbene ọ wa ye na, wẹ gualọ igho ya de card ye phone. Gualọ igho ya de card vbe phone, tie ẹre. Tie ẹre, wa tie otọ mẹ wẹ mẹ ọ biọ. Ẹdọlegbe i rhie igho lobọ ijuẹ rre. Wa khian rhie egi, rhie egi. Wa khian rhie ọmọ egun, rhie ọmọ egun. Ẹ na, ọ wọ biọ ya. Tama ẹre rriọ. Wa ta na ya wẹ vberriọ. Ẹ na. A vbe do miẹn dọkpa nu, vbe do gu mwẹ zi o. Wẹ ne wẹ gbe i rhie igho lobọ ijuẹ rre. Ah. Ọ wa ma, ihọn. Agbọn ni mẹ de a ya de kẹkẹ. Iran gu mwẹ la owa na. Nọ ne uwa si ye, iya agbọn nọ ne uwa tẹ nọ ne ma ye ọmọ na. Ya rhie nuẹn. Wẹ o, baba, wẹ sẹ. Wa gbe rhie nuẹn. Ọgbẹgbẹ kpa na na mu kankan, wa ma rhie evbare. Bros, you wait first o. Ma first chop. A na mu kankan ye, ẹko na ma rhie evbare yi. Ya gha dagha vbe Osanobua, ọ gha eva. A na wọ ọkpa Osanobua te mẹ. Ọ do a eva. Ao, ya ka rhie evbare nẹ o. Ẹhẹn, wa rhie yi. Wẹ mudia. Wa rhie. U le evbare nẹ a? Evbare na nighi. De I le evbare nẹ. Ọ gha nọ gbe. Oko. Ẹdẹ a gbe a rhie evbare ya. As you can see, bẹghe ẹkpo. Ọ re miẹn na. Oko. Ne a na miẹn wẹ, wẹ na ya khama erha wẹ, u ma khama ọtuẹn ne ọ rre ẹvbo ebo. Wẹ igho ne ọ ke ẹvbo ebo rre ne ghẹ ye la obọ rre. Ne a rhie ne erha uwa obọ rre. Unu ne ọ gie uwẹ ya tama erha uwẹ ni vbe ya ya khama ẹre ne ọ rhie evbare nuẹn. Rhunmwuda evbare vbe owa na, kevbe iran na kpa, council ne ọ tie mẹ ne ọ ye khama mwẹ gbe iran, ọ gha mwẹ gbe irẹn, I yi gban si esu unu ni. Wẹ mẹ iran rhie evbare. Wa wẹ ne khama erha ne ọ rhie evbare nẹ. Igho rhọkpa gue mẹ rhie ore. Mọ rhie. Erriọ baba ye ra? Ao, ẹmwẹ ne imẹ tama baba kpa. Iye ma na mu ẹgin o, erriọ iran gele kha. Ee, ikhuo, erriọ iran gele kha wẹ okhuo a wa, iran wa lele vbe asọn, ọ wa wẹ ẹghẹ nẹ, ọ fa wan. Erriọ ọkpẹn gha ye ra? Ẹmwẹ ne imẹ tama ẹre, ọ na ya tama okhan ẹn. Ah, ima na, ima gele je o. Eh? Mẹ ọ tama ẹn. Ah? Mẹ ọ tama ye. Ao, wa ya ru ẹre? A tama uwẹ yi? Imẹ nuẹn. Imẹ nuẹn. O, e baba vbe tama uwẹ nẹ. Erriọ ọkpẹn na ye a? Ẹ gha ẹko, oghe ne u ta na, ẹ gberra ivbi. Ẹ gberra ivbi, ọ ya ke tie ọghọghọ diọn wẹ. Mẹ to ghe. Mẹ to ghe, tohan mẹ to ghe. Hẹn, ọ ma. Ọ ma. Uwẹ obọ wa na di gbugbu. Ọ ma o, a miẹn egbe. Hẹn. Ituan, emwi na le, ọ ma wẹ ne a rhie emwi na ye Ituan. Wọn na, mẹ vbe iyuẹ ghi kha wẹ, rẹn ghi vbe le evbare vbe owa na. Mẹ gha vbe rhie ẹghẹ ne ọ mwẹ agbọn ne ọ vbe gbe ọmwa rhọkpa rua. Ẹ a sẹ uhunmwu vbe odọ miẹn. Ya le evbare vbene I kere, I ma miẹn ẹre. Vbene a na kha wẹ iyuẹ fi ukhọrọ, ọ wẹ otọ iye na kọn odukhunmwu odukhunmwu na kọn. Jigho na le evbare I kere, ya rre ba iran kpẹ. Okori dada, uwu okpia na ko. Ma okhuo ne u rhie ye owa, a house girl, house girl. Ọ wa ma, mẹ nọ na mẹ ka vbe broke. Me still need money. Ọna sẹ mẹ ya vbe ọkpa. Mẹ da dọlọ fian ọghẹ. Ayi, this one take off lọjọ o. Amaruwa. Sohan. Mẹ nọ nian, Osayogie. Ha, wa te kpẹgbe. Imẹ hin te a de owa na, ọ ye ẹse. Imẹ i sẹ khẹkhẹkhẹkhẹ, u ma rre. Ẹnẹ te wẹ ne I do gualọ wa rrie owa, wẹ ghe nodẹ, ọ khẹke ne u te rhie igho ni mẹ. Yes. Ete lọ mwẹ, ọ khian ya mwẹ ma. Ha, gba mwẹ 3000 naira. I dede nena. Wa rhie mẹ nẹ. Wẹ sẹ, I wa zẹ igiẹ rrie igiẹ. Ah, u vbe mu mwẹ dede. Hiraba! I, Sayogie, I wa mu wẹ dede ba mwẹ 3000 naira. Ọ ma. I mu wẹ dede, wẹ sẹ. Pero wẹ sẹ side mwẹ. Side. Osanobua. A i miẹn emwi ne a khian miẹn ko. I, ebo si ne wa miẹn ẹvbo na, ẹ i wa jia. Ha? Ba mwẹ 3000 naira. I vbe do ne ovbi ẹwa wẹ nẹ. Ha? Ne u mu papa. Ọ ma, u i wa wẹ. Bẹ yọ. Ah, ebo ni na. Okhuo ne imẹ hin ya yin wẹ hin nian. Ah, ah, ada. Obọ ni ya kan mwẹ. Obọ ne ọmọ ni ya kan mwẹ. I wa ibọ 3000 naira. I do yan phone vbe bed. I do yan nuẹn. Ne 3000. Iya, ovbi nian. Okhuo ne imẹ hin ya yin, ọ wẹ hin nian. Ya rhie wẹ zẹ vba mwẹ na. Uwẹ vberriọ ni. I, ẹ wa na rhie igho mẹ, u wa wẹ a die owa mwẹ, a die owa mwẹ. U zi egbe nẹ. Imẹ wọta, u zi egbe nẹ. Lahọ, ghẹ, do mwẹ emwi ne u ru, a rrie owa. Do ma ru ye owa, a rre emwa na, I khian zẹ igiẹ rrie igho gie te lọ. Ọ ke ya mwẹ ma. Tohan. Itohan wa na hin na. Ọna itohan ne imẹ ka rẹn. Ọmọ sha. Iran vbe je vbe kpọnmwẹ Osa vbe rrọọ, vbe manage ẹre. Te a sẹ dẹ a? Ọ vbe mẹ ghi vbe je vbe owa. Ọ vbe ghi vbe je vbe dian. Ọrẹrẹn nọ, ne iran wẹ ọrẹrẹn ke ibiọn, ẹ i je. Dẹnu ye. Ku mwẹ guan, dẹnu ye. Ovbi iye mwẹ dẹ egbe tota gha ru enegbe mwẹ. Ne imẹ wa ye na, ọ wa fagi. Ọ wa fagi. Vbe ọ fagi na nọ fagi, te nene mwẹ bo. Emwi a ye vbe gẹdẹgẹ na, ọ mu a ya ta, ọmọ ugbe, iyobọ ne iran vbe ẹtin unu ẹvbo, I vbe unu ẹ. Vbe de ne ima ghi ọse ba ẹre. Ọkhua mwẹ vbe nọ ma. Ma miẹn orinmwẹ ne ọ rre ẹvbo ebo. Ọdafẹn mwẹ na wa tie ẹre phone, wa khama ẹn wẹẹ, igho ne ọ rhie la mẹ obọ, rhunmwuda igho ya fẹ na lo owa na, wẹ mẹ igho la obọ. Kakabọ. Ọdafẹn mwẹ na wa wẹn mwẹ ye ọkhan ni ẹko. Ọ na wa wẹn mwẹ ye ọmọ ni ẹko, wẹ ne ghẹ rhie igho la mẹ obọ rre. Ọ gha rhie igho, rhie igho ne ọ rhie rre, I ghẹ te lu ẹre anyhow, I ghẹ te ya kpe ose, I ya dẹlẹ emwi, emwi ne ọ ma khẹke, ne ghẹ rhie la mẹ obọ rre, orinmwẹ na wa yayi. Ne a wa ye na nian, erha ẹre ọ ghi rhie igho la obọ rre. A le evba vbe owa o, a ru emwikemwi o, ọdafẹn mwẹ ọ ghi rhie igho mẹ. A i ke miẹn ne igho lo, ẹ i wa ye na, izegbe wa zẹ mwẹ ye okpia. Ogieva mwẹ o, ẹgbọn na ka vbe sunu da mwẹ vbe ẹghẹ, vbe ẹghẹ Osa ne ọ gua mwẹ rre. Iye mwẹ, ọ ka vbe sunu da mwẹ vbe ẹghẹ o. Ọmọ vbe epa mwẹ ọkpa, ọga nọ a gian bi. Evba wa ru nọ mwa. Evba wa ru nọ mwa, a ru nọ mwa. Emwi ne ọ ghe a gha lo, u gha miẹn ifẹnmwẹ ne ọ gbọ tan, ẹ vba tan, ọ gha ru nuẹn, ẹ ya sin nọ, a khama ẹre, a ya sin nọ wia. Irẹn gha ru ẹre ne uwẹ sẹ vberriọ wẹ fi egbe emọ ne ọ rre isi o, ne ọ rre owa o, ke ọdọ o, iran gha ta ye ọghuẹ ne ọ maa. A miẹn ọkpikpakpa ra vbe rre ẹvbo na. I ma te egbe ọbo, I ma ta kha ghi kpakpa ra ne uwẹ fi ẹre werriẹ na. Ah! Wa wẹ ne I khian ọghe mwẹ na rẹn na yan. I gha rhie wẹ a khian. U gha rhie mwẹ a khian. Ya rhie wẹ yo nian. Rhie wẹ sẹ evba, ọ wẹ eni ne u rhie a gualọ wa wẹ ni. Ẹmwata. Uwẹ sẹ. Sokpan, Nigeria nẹ, igho egbe gbe mwẹ, ẹ i gha ya wẹ egbe. Igho egbe mwẹ. Iya, utọ na gbe. Utọ gbe madam, ọ wọ gha tọ nọ. Emwi na mwẹ, a rhie emọ obọ ya gualọ emwi na mwẹ. Emwi ne uwẹ viọ ye egbe na, ọ wọ ekhin. Ne u ya kie oya ni gbuẹ, ọ gha i gha gia vbe rre nẹ, u ya ẹdẹ gbe, u kpe gbuẹ ne wan na, ọna ne ọ rre uwẹ ọmwa na, a na khian ọmọ ni igho nọ. Ihun ke eva mwẹ oghe, e gold na mẹ a khian na igho rẹrẹ nọ. Ẹhẹn, u ke kha. Ọ ma wẹ sẹ gie eva mwẹ. Wẹ sẹ u gha mu egbe nẹ, ẹghẹ ke ẹghẹ, rhunmwuda erha mwẹ isa ni gha tọ, ọ ghi kpe, ẹkpa vbe owa. Ọ gha ru, toba toba. Osanobua rhie ruẹ ne uwẹ na o. Ọ na vbe khẹke na guan ladian. Ọ ma wẹ rhie a ye ogieva mwẹ. Ya sẹ, kene dia wa wẹ gbe ne ogieva mwẹ. Wa zẹ ni rhie wẹ a khian ghẹ. A miẹn emwi ne a miẹn ẹdẹ vbe ẹdẹ na. Ẹmwata nọ. Ẹ rhie a miẹn ọse. Wẹ sẹ o. Ẹ, wa na wa try wẹ na. That's my team. Na my neighbor na there. No textbook, no reader, no chalk, no blackboard. My guy. Days, days. Oh, yeah, now. Days. Wait, yo, what is the effect? Hey, ya wa drive, what's up? Wetin dey happen for class? Route wey Emi wa ka be route, man. Man, I no need na ya, man. Emi ka be route. I tell you, what I tell you? No, the. Hear this guy so. Who buy boot now? Eh? This. Hey. Correct guy. He dey, he dey. Madam, na way, na way, he dey. Yes, na. You know, I tell you, na change. 100 naira kaka. Gbọdẹgbe. Ibi ẹka rẹ ma, ọ wẹ a de bobo na mama. What's the meaning of this? Mẹ rhie 100 naira ya vbe donate ba kherhe kherhe ẹgba. Ne uwẹ wọn kẹdẹ ra de a donate. Aro kpa rhie rre. Ma mwẹ igho bun, ma mudia khọ wẹ. A wo nene. You just feel, I don't hate you. Mẹ wa ru igho agbọn gbe, a gẹ 100 naira. Ẹmẹ na sẹ ayọn, ayọn ghi mẹ a jẹ kpa. Aro ine a wan ayọn a donate. A hiẹn wa wẹ party kọ. Uwa, okay. Vbe ma wan ayọn sẹ vbe ẹvbo na. Wẹ ma wan ayọn ma wọn vbe de, too short. No need. Gba na mẹ wa rrie owa ya ya wọn vbe owa. Yes, now. I get my own for us now. Mẹ te wi ẹre change ni. Demudia. So, gele kpa. Yeah, ọkọ mẹ, wa ẹdẹ na. Gba donate na, ma go. Ya no he aro to ba ukpa. Oh, we. If I hate to do with them, I don't hate this guy. May take time o, may take time o, may no come. Wetin you no expect one day go see o. But, oh, remember, ma, they also. But na ije na, ọbo a dan mwẹ, a i tie mwẹ. Ẹ nọ. Abogidi. Ọbo na dan mwẹ. Ẹ dan mwẹ mẹ mi mẹ. A je gbere. Baba. Eh? Wẹ sẹ. Ihẹn bu khae. Wẹ sẹ, baba. Wẹ miẹn ọfẹn mọ yọ ni. Ẹ nu gu ne ovbi wa ni igho lobọ wẹ rọ. Baba, ẹ nọ, baba. Wẹ ma tama ẹre vbene emwi ya. Iya, mẹ ibaka. Ọgún mwẹ guan, ọgún mwẹ guan, baba. Ọmọ, gha khian. Ẹsẹ gbetebete ba. Awa baba. Baba, ẹ oge baba, wẹ sẹ. Ọkọ lo de ala uketi. Ẹ oge. Wẹ a khian. Ẹ mọta. We love wẹ. Iyan baba. Wẹ sẹ baba. Wa vbe ya wọ gho mwẹ baba. Ija, wẹ kẹdẹ ẹdẹgbe wẹ. Ife ne ọ gba tan. Ija, ẹ gba tan yeye. Awa. Vbe ẹghẹ ne ọ gba na tie mwẹ, obọ mwẹ sua. But na ije na. Ọkpa dan mwẹ nọ. Iye vbe. Ne I do last efa na mianmian. U wa mu egbe nẹ, u werriegbe a dee, ne u do wọ net, ne u do wu igbinna ẹdẹgbe vbe emwa. Mẹ mwẹ, ọ khian tobọ vbe khuo wẹ. Ẹhẹ nọ. I khuo wẹ usẹsẹsẹ. Ọ wa kun khuo wẹ sotọ. Nọ ya wa ye, ọ wa ye. Obọ sẹ gba wẹ, obọ sẹ gba wẹ. Ẹ mọ ta ni. Ọ vbe wẹ ija, ọ khian rhie igho gu ẹmwẹ na rre. Yo, erha mwẹ bọ wẹ. Wẹ sẹ baba, wẹ sẹ. Ọ wẹ gbe ya nẹ. Yo baba, ya nu wu ta na nian. Igho te vbe ọ khian. Ẹ mọ ta. Mẹ gha wa rre, sokpan ne ovbi mẹ fi ekhọe werriẹ ne ọ gha rhie igho lima obọ rre. Ọ fi werriẹ. Nọ gua. Ni ọ viẹ ya lima obọ rre. Uwẹ te so wa ya ti wẹ mi wa ya wẹ iye. Ẹ mọ ta. Wa iye. Ẹ mọ ta. Ọ gu ẹgbọn wẹ ma ta na. Wa tọ kpẹ baba. I tama ẹ baba. Ọgún mwẹ guan, ọgún mwẹ guan. Ọ ma nu gia rrie owa nu. Wa khian. Iyo baba, wẹ sẹ o. Ẹhẹn. Wa khian, emwi ne ọ ghe la gha lo. Ẹ oge. Ọ fu wa gbe o. Wẹ sẹ o. Ẹbọ ne ọ gbe ọvbokhan Mose, a ye gberra emwi mwẹ. Eni, ogie ni, ma miẹn ne ọ fua ni. A gha gbe. Mẹ ke tie aro wẹ mẹ a si yo kherhe nẹ ba. Ibo a ju owa, ne I do rinmwian ruẹ emwi. Mẹ wu wẹ gha ladian. Abi ẹmwẹ? Ẹ wo, ẹmwẹ gha guan kan na. I wa rre emwa na na nian. Igho rhọkpa rhọkpa, ẹguẹ mwẹ. Inai ne ọ kan mwa sẹ, ẹre ọmwa kherhe. Ena wẹ ne I do yi mwẹ wẹ. Ẹzọ nọ ke ẹzọ nọ rhia irọ, ne u la, ne u mu fua, ne u gualọ igho rhie mẹ. I wa rre emwa obọ wa do khian ne ọ de kẹ igho. Ẹmwata. Igho. De na I vbe gie igho. Igho. Power must change hand. Power must change hand. Ọ change hand. Iye ọ change hand. Power must change hand. Ọ ma mwẹ emwi ne u do gualọ vbe igho ne imẹ tama uwẹ na. Ẹ ma vbe wẹ je na. Rhunmwuda, ẹghẹ ne igho na lu wẹ obọ rre. U mianmian vbene u ya mwa okhian ẹre. Iya. Igho tuẹntuẹn ne u vbe a rhie mẹ kherhe, ya wẹ ne u vbe rhie mẹ, uwẹ, uwẹ ma sẹ, wa rhie fi ẹkpo rhie kpa, ọ rhie igho mẹ. Ijide mudia. Eba wẹ a vian. Iwu, Ijide mudia, gia bọ de na te ẹmwata ye ne ọ de kan igho na. Ẹghẹ ne igho na lu mẹ obọ rre, ne a rhirhi khama mwẹ wẹ ne I rhie nuẹn, ẹ i rhie nuẹn. Do na wu rhie wẹ, erriọ a rhie ẹre sẹ, do wo ghe nẹ ne u ya nọ, ẹ i mẹ gha tama wẹ. Ẹmwata. Ẹbọ nẹ ne uwẹ gha dunmwu ni, ne uwẹ ya ru, ne uwẹ na fi ovbi ima orhiọn werriẹ, a na miẹn ọgua uwẹ gha la rre, werriegbe ya dunmwu. Ẹbọ. Iwu, vbe u gha ghẹ wẹ ẹbọ nọ, ẹbọ rhọkpa ma rre evba. Ẹbọ ma i rre evba, Ijide mudia. Eni na ne uwẹ ta na, ena ya ọ gberra nẹ. Ne imẹ tama uwẹ na, ẹ i mẹ ku iye. I wa rrọọ na vbene I gu ẹre guan na nẹ. Inai ne ọ kan mwa sẹ, ẹre ọmwa kherhe. Ẹ ti ba ta. U gualọ igho rhie mẹ. Ẹzọ ke ẹzọ ne ọ rhie aro ne ọ mu fua. Otọ na gu ye, ọ ma gege ne ọ jẹ ẹdẹgbe. Igho ne igho na rre ne uwẹ tama, I rhie igho nuẹn. Iwẹ, ghẹ wẹ I khama for your information. Ẹkpo na ni mẹ wa si na. Igho ni mẹ ya winna vbe owo yi, ọ ye bububu, ọ rre uwẹ. Igho rre uwẹ. I tama wẹ. Wẹ ya winna vbe owo. Ya ya winna vbe owo yi. Dene usun wa na bọ. Rhunmwuda igho. Okay. Dede ne uwẹ sẹ uwa na bọghọ vbe mẹ. Uwẹ ghi họn na yan, rhunmwuda, uwa ya miẹn fe ku, mẹ tama uwẹ nẹ na. Ẹdẹrẹ na kpa uwẹ bọ wa. Mẹ obọ khọe, igho ne I ya winna nẹ, ẹre na khin, ye obọ kan. Ovbi mẹ bọ wa. Wẹ na do rhie otọ khọ vbe mẹ, Ijide mudia. U na do gbe foundation. Mẹ ne rọ mu owo wa mẹ ma rẹn. Ya. Ya. Okpia miẹn yẹn okhuo gbe. Sọfa mẹ yẹn ma ghi lẹ. Okpia miẹn yẹn okhuo gbe. Okpia miẹn yẹn okhuo gbe aguan kẹ na. Okhuo na miẹn yẹn okpia na gbe aguan vbe nọ de kẹ ni igho na. U vbe fia werriẹ. U vbe fia werriẹ. A ma wẹ okhuo miẹn yẹn nian, okpia na do gbe. A bọ wa khọ vbe mẹ mẹ ma rẹn. U ya do fia werriẹ, ẹre a zẹ vbe do. Okpia miẹn yẹn okhuo gbe sokpan yẹn ma lẹ. Ẹre a ta, iran zẹ kpẹ. Tota ghi do. Ezo, ezo, ezo. Ẹzẹ nọ ni. La ri o, ivẹkẹ ni rrie. Talọ, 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 ya gie gbe ọkhọ wọn. Ine mudia. Ine mudia vbene I ye vbe khama ruẹ sẹ. Okhuo gele ọsi ọmwa o, okhuo ọsi ọmwa, okhuo ọsi ọmwa. Ine mudia bọ wa khọ vbe inu ẹvbo ebo ne ma rẹn. Mama, mama, sẹ mẹ nọ ba yi. Ima tama ọghe mi ya fu. Elekere baba, uwẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Ọ si kpogho wẹ vbe ne ugbe kun a wa. Ẹ oge. Ẹ ya wẹ ọsẹ. Baba, I wẹ te egbe wẹ mẹ. Oghọghọ ma i sẹtin ghọghọ. Uwẹ sẹ baba. Ejọ nọ. Oko, deghẹ dẹdẹ ya yi ya mianmian. Owẹ gele rhie igho kẹ wẹ bobo. Ẹmwata. Igho nọ rhie rre. Ẹrriẹ wa ke dee na. Ọ wẹ nọ rrọọ na, ne ọ sẹ uwẹ egbe na ghi baba. Ẹmwata. Wa tọ kpẹẹ baba. Ọmọ ni ọ gha ma. Isẹ. Ọ gha gbe egbe miẹn okọ. Isẹ. Emwi ya fẹ ne ọ ya gualọ vbe ẹvbo ebo gha sẹ ọgbọ. Isẹ, isẹ, isẹ. Mo wẹ, ya. I miẹn ọẹn baba. Ẹ no mention. Ihọn, baba wẹ sẹ. Ya zẹ gie sẹ owa rhunmwuda ni vbene wa kẹrriẹ, ẹdẹ ne ọ ghi iran ni kẹ, ọ ghi tiọn ni kẹ, I miẹn na vbe ya gha ghe iran nian. Wẹ a khian, I nọ bẹ lọghọ wẹ. Iyo baba. Wa tọ kpẹẹ. Wẹ sẹ baba. Iyare, iyare, ọ fo egbe. Wẹ sẹ baba. Ọ fo egbe. Iyo baba. Ọmọ, ẹdẹ ọvbehe, ọ wa dọlegbe rhie igho dee. Mẹ ọ khian gha igho ni ye iran obọ. Mẹ ọ khian gha igho ni ye iran obọ. Ọmwa rhọkpa sẹtin vbe gu imẹ vbe gha igho na, rhunmwuda wẹ ọ gẹ rinmwian, ẹ viọ agbọn nẹdẹ gbe. A vbe gbe. Eni, ogieni, a ya kpọlọ mu imi la ye do. A je gberre. Baba wẹ ẹse, baba wẹ ẹse, ne I keghi ẹgbẹe vbe na nẹdẹ nẹ na, ne ọ sunu na miẹn wa bibi iran ye owa rre, ne I ke na wa rhie ẹkpo mwẹ. Iran rhie odẹ etẹn mwẹ, ọmwa mwẹ ke do gbe emwa ye emwa. Ya bu etẹn mwẹ rhunmwuda ẹre do rhie iga ya ma sa rhie iwere ma. Iran ọmwa mwẹ ghẹ gbe emwa ni bu iran, ne iran koko mwẹ. Na lọ ya rhie evba kpọn. Koyọ. Eh? Wa ya balọ mwẹ. I, ọ gha balọ wẹ? Ne wa ya rhie mwẹ ba ẹre. Koyọ, ẹ wẹ ọ rhie otọ, ẹ? Wa so wa ru ẹmwẹ, ọ rhie otọ. Vbene I wẹ na nian, ya wa so wa, ne wa vbiẹ yan kherhe. Wa hiọ rre, uyi ọmwa ne ọ lu bleaching cream. Egbe wẹ do fresh. Ye do. Demudia. Koyọ. Ọkan ọkpa, iran avbe ọse mwẹ, iran wẹ okpia ẹre ne kuku. Dẹgbe rhie igho nẹ da ẹre. Okay, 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 ijere, I te wa mianmian. Okay, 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 miẹn 100 naira. 100 naira nọ. Ọ i ti gba. U rhie change khẹ mwẹ. U rhie 50 naira, vbe u rhie 50 naira khẹ mwẹ. Koyọ, koyọ. Mẹ wa ya vbiẹ na, ya vbiẹ. Ni ya vbiẹ. Ẹ ghi balọ. Ao, ya vbiẹ yọ rre na. Ni wa o. Ya wa vbiẹ na, wa rẹn kua. Ni wa o. Yes, ọ ni ye vbe cream. Koyọ. Imose, Imose one. Ẹ o je. Tọn. Emwi mwẹ vbọ ye? Ah, iye ne uwẹ a kpa ẹdẹ ra dee, ebọ wẹ die owa. Tọn, ọmọ na mu vbe ma rhunmwuda rre. Eba de mwẹ. Rhunmwuda wẹ, vbene I wa miẹn mwẹ nẹ, I wa ya gbe ẹwẹ fua, odẹ ọghe erha na gbọn mwẹ. Wẹ mwẹ ne I khare na. Ẹ na ya gbe ẹwẹ fua, mwẹ vbe ya rrie emwi kherhe. Vbene I wa dẹ na, egbe wa wọ mwẹ. Kọ. Iyo, bokhian. Ẹ ne wa da dọghọ gbe. Gbona mianmian o, do ghi ya mẹ na te. Iya, iya, Tohan, Tohan, erha wẹ. Iya. Iwẹ wa ya lẹga ru owa. I'm my father's keeper. Ugbẹn uwẹ kpa, ọnii na wa vbe kpọgha, ka da dee, ọ ma vbe la owa, wa rue. Uwẹ. Erriọ vbe tae. Ne imẹ ya kpa kẹ ya dee na vbe kpa ma la owa. Ma la owa, ẹ da dọghọ iwọ ghẹ vbe nọ. Everybody with you. Ehe. Ah, working with their tentos. Okpia na, ọ ghi vbe zozo la na. If you ask me, who I go ask? Ọma, afianma ẹrọ. Sokpan ọkpa nọ, ọ na ghi zozo, ọ zẹ zozo na zozo fiẹ. Avbe iran ni gbọmọ ya rre ya zigho. Iran na, ọ na de ye iran bo ya na ya rria zigho. Yọn rẹn. Uda, ẹdagbọn ẹn, ẹ nọ, ẹ ọghomwẹ. Ọ ghi mẹmẹ lo na, ọ ghi rẹn yẹn vbe mu kpa ni. Da dọghọ rẹn vbene okhian mwa gbọn ẹre. Rhunmwuda iran ni, wẹ ta ẹbọ wẹ, ọ ma la with kettle, ẹ a je na yọn ẹn. A khian wu. Mama, do vbe ya mẹ nọ. Oh! Iba, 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 uwa wa ke dẹ mẹ o. Iba, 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 uwa wa ke dẹ mẹ o. Akpasubi rrie school, ọ wẹ gha lu miẹn ọghọn. Ekẹmba ba suẹ. Họ, họ, họ. Iba, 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 uwa wa ke dẹ mẹ o. Iba, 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 uwa wa ke dẹ mẹ o. Akpasubi rrie school, ọ wẹ gha lu miẹn ọghọn. Ekẹmba ba suẹ. Họ, họ, họ. Oh! Okay, you see one of the latest and I get the job. Ah, no. Iba, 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 uwa wa ke dẹ mẹ o. Dọmọ. Ee. Dọmọ, sir. Ọ ye na. Yes, sir. Koyọ. Dọmọ, ọ ye. Koyọ. Dọmọ. Ee. Wa rrie ọkhuẹ. A gbe ọtẹn ne kherhe wa Ituan. Ọtẹn ne kherhe? Ituan. Ẹ rre owa. Okay, okay. Dọmọ, sir. Chẹmo, Ituan la, mi a sẹ odọ na, ọ rhie khama ise mwa. Ọmọ, la rre nẹ. Okay. La rre nẹ. Mẹ wẹ kankan. Irẹn ẹ te a tie ruẹ ne u deba mwẹ. Okay, sir. Rhunmwuda ẹre si mẹ wọn sẹ. Dọmọ, sir. Ya ẹtin gu wẹ guan. Afianma rọ. Dọmọ, sir. Ama. Ọtẹn mwẹ ne kherhe ghi tọn, ẹki ne uwa vbe gba do na. Vbene uwẹ ru ẹmwẹ ọnrẹn na, wẹ ma dẹghe ẹre, ọ ma ru ẹmwẹ wẹ, ghẹ kene uwa rhie odẹ rre evba. Ma understand. Ma understand. Ẹo. Degbe aro. Ọtẹn mwẹ ne kherhe ghẹ itohan. Wẹ ma dẹghe ghi itohan ma ru ẹmwẹ wẹ. Ah, epa, wẹ vbe mwẹ nian. Wẹ mwẹ ghi itohan rrie owa. Owi mọ vbiẹ. Ọ ti wu sa. Ọ wẹ mwẹ gbe. Ọtẹn mwẹ ọ wu. Ẹ na. Ọtẹn mwẹ. Ẹ na. Ọ wu. Dọmọ. Eo. Pa yẹn ọkpẹrẹ dẹ gbe, ìwọ wa yọ khuẹ. Dọmọ. Ao, vbene uwẹ digba sẹ na. Wẹ mwẹ mẹ. Yi? U ma na vbe ya mwẹ mẹ, wẹ ya wẹ dẹghe wẹ, ovbi ọkhan na ma wẹ mwẹ wẹ. U gualọ emwi ne uwa gha ru ovbi ọkhan na. Epa, this one bun, do bun, de inu aro vbiẹ nẹ na. Ayẹn ọkpẹrẹ dẹ gbe, inu ikpobọ ne wa hara wẹ. Imẹ wan yọn nian, tie mwẹ ọdayọn. Tie mwẹ ọdayọn nian. Wala ya sodo gbe dọmọ. Wẹ sẹ, ka mẹ i sẹ ma sha. Ẹhẹn. Wala wa idẹghẹ nẹ o, idẹghẹ nẹ, idẹghẹ nẹ. Ẹwaẹn igbọn ọje, igbọn ghẹ, ọ ma te khian, ọ ma te khian vbe odẹ rere ọghẹ. Kẹre, ẹki ne uwẹ dọ na. Ọtẹn mwẹ rre ẹvbo ebo ne u rhie igho. His sister dey abroad. U ya tama vbọ sẹ wẹ, my girlfriend, his sister dey abroad. His sister dey abroad. Ne u a rhie igho. Igho ne uwẹ na, emwi ne I viọ ke emwi rre na viọ ẹre ladian. Emwi ne imẹ viọ ke emwi rre, u na gu mwẹ viọ ẹre ladian. Ọma. De Jesu yan wẹ ne u ya nodẹ. Lẹka. Imose. Uto. I na vbe kẹ wa mu kọ mẹ. Wa mu kọ. Okay. Wa mu kọ mẹ. Ẹ bẹ ẹ mẹ. Ẹ bẹ ẹ mẹ. Wẹ. Ẹ bẹ ẹ mẹ. Okay. Tabe aye. Iyo. Never send you. Wa kọ, put me on go. Ẹhẹn. What's it? Yeah. Re. Ẹ fi igho na, mẹ vbe fi igho na. Igho na, ẹ i igho nọ, ẹ i igho. Igho na, ẹ gbọna boyfriend mwẹ ye mẹ. Boyfriend mwẹ, igho na vbe mẹ. Ẹ igho na vbe mẹ. Ọna, ọ ye mẹ. Ẹ ya dẹ vbe khọ ẹre. Ọna kpọlọ sẹ. I rhie, mi igho wẹ. I rhie, mi igho wẹ. Okay, now we're free. Mi igho wẹ. I rhie. Ọna ẹ. Ọna ẹ. I rhie, a rre owa, de mudia, ẹ boyfriend mwẹ, de mudia. Ano. De mudia. I rhie, tọmẹ ẹ. Ẹ, I do. I do, ọ mu na ya ba. I do. Ya mu na ya ba. I do. I do. Ya tọmẹ vbọre. Ano. Adewa. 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 I do. Ọna ẹ do, ọna ẹ agha do, Adewa. Ọna ẹ nọ tún na. Arowa, Imose. Osa wẹ sẹ wa ru owa. Imose. That's it. Huh? Ena, ena, ma ra na, ma ba ra na. Ọnọ rre ba, ọmọ wa ba wa, ọmọ rre, ọmọ wa ba wa. Ena. Ẹ dozie obo. Ẹ nọ ka asa la la na. Aka, ena, ọna e, ena, aka, Adewa. Ena. Eva. Adewa. Tama e. Adewa. Ma kpala nọ na. Wa mu ọkọ mẹ nẹ ba yọn, ọ mu ọkọ mẹ. Tama e. Adewa. E ya zo, ọ te wa zo ẹhin. De mudia, boyfriend nẹ, de mudia. Adewa. na. Bye. Iye. Erha vbe khian, ọ ghi mẹ na i gha gha bọ o. Ọzọ wa vbe reject mwẹ. Ii, ayọn ọkpa rre ẹvbo ni. Ii, ede di yi de mudia. Ya sẹ kẹ kọ ni wan nọ ni. Eo, ne agbọn rhiẹnrhiẹn zin odan, gu mwẹ suẹn emwi re, agbọn na kpa nọ, ne a ye gbe ọmwa na, ọ ghọ ọmwa, ọ lele ọmwa yi. Gu mwẹ duẹduẹ. Ya isi ne a de lovbiẹ, a gba wa. Tohan! Itohan! Esi ke wa vbe si? Ẹhẹn. I wa fo. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ya isi siga vbo? Iya. Ya isi siga vbo I kan wẹ vbọ? Ẹ life mwẹ nọ. Gu mwẹ rhie emwi, gu mwẹ enjoy life mwẹ. I rhie emwi ra hin na. Okhuo ne imẹ hin ya yin. Emwi biẹ mwẹ gbe wan nẹ. Ghẹ ne I tama wẹ. Osayogie, ọkpẹ ni ke tama wẹ wẹ ne u rhan obọ ivbi ẹku rre. Rhan obọ ivbi ẹku rre, I ma ghi gualọ. Let me enjoy myself. Gu mwẹ rhie emwi ye egbe, rhunmwuda ne a he ye egbe ọmwa na, ọ lele ọmwa rrie owa. Stay your part, make I stay my own. No be force. Ah. Itohan, a yan vbe dan ti fa unu wẹ. Da wẹ ọmwa ni mẹ nuẹn. Ah, love is a bad thing. Ah. Mẹ, ew. Avbe ọse mwẹ iran gie, mwẹ iran te tama mwẹ buan. Ghe, ne I khama wẹ, I ra degbe rhie owẹ ra, mẹ na rhie ọghe iye mwẹ lele, I na degbe a die owa uwa na. Do uwa mwẹ kita, u ya borrow. Ne ọ do fian mwẹ re. Mẹ ma ka invite wẹ. I ma invite wẹ. Ọse wẹ gha gie wẹ, ọmwa agbọn, ke uwẹ kene ne ọse wẹ, ọse, ọmwa agbọn wa khian. Ke uwẹ kene na ọse wẹ. Wẹ emwa agbọn na. Get away, my friend. Ah. Mẹ gu wa yọ. Ẹ mẹ wẹ. I degbe I la uwa. I ghi la uwa. Ah. Ah, no. Ọ die, aye unu biẹ khuẹ yi.